ngasi Jiribam Forest Division na sinduna Jiribam gi Babupara leiba PWD Guest House da Human Animal Coexistence haiba themda umfudarama thoirak suba World Life Week celebration English ni kunmanga ka mari lenana village level awareness campaign ama mapung pana pangthokre thoram aduda maru oina Jiribam Forest Division gi divisional officer forest officer DFO Elangbam Nirmala Sanu amadi honorary wildlife warden William Rajan KR Singh Anina Daista Famki range officer headquarters Jiribam Numit Kapa Ningthemsa range officer Jiribam Nongthombam Biras Singh amasung Jiribam gi tongan ba mafum kayada gi khunja kayasu awareness campaign aduda saru yaki projector da environment ka mari leinaba kaya utuna miyamda wakhal tahanki matungda honorary wildlife warden William Rajan KR Singh da Tobimal Khangba utuna DFO Elambam Nirmala Sanuna Kudol Fort Piduna Ikai Kunumba Utki.